Masimbonge, Masimbonge, Kgotsong babuhi ba Masimbonge Tlepe Tap Show ka lamoela mona ke nna Teboho Masimini ke tlo ba le lona ke tlo fa dipimino o monate tsatsing la ka sheko re ka Freestata ka Botshabelo re sekhepeng se bitswang Rorisang Artist Development ke itse wena mona ho Masimbonge re bapala dihlopha tsa khale re bapala dihlopha tse ntjha re bapala dihlopha tse sa tsebahaleng re bapala le tse tsebahalang empa re kenya manala haholo ho tsena tse sa tsebahaleng dula fela jwalo ko tshwanetse Rorisang dula fela jwalo
Masimbonge Clap and Tap Show ha ke bue ke la amohela ke nna Teboho Masimini ke tshwere sehlopha mona Rorisang Artist Development ke itse ke ka Freestata ka motseng o bitswang Botshabelo ke na le mona ntate ke e mongwe wa baetapele ba sehlopha sena ke batla ntate a itlhalosa ntate dumela more le ka ntate wa le ka ntate ba bui ki bana South Africa ke ena o ko bue le bona hore o mangwe tsang sehlopheng sena se se tle ha kana Rorisang Artist Development bagolo ka lebitso ke nna wa gahlao nna ke serva ke le modula stulo wa sehlopha sa Rorisang Artist Development ha le bontate a ko ngetse stulo sa hao ba romang ha ba o bona stulo sa hao mane ha o signa contract tse kgolo tsa Rorisang Artist Development ho thomang wena o etsa mosebetsi wa ka as a chairperson ke o bona hore choir well-being ya teng ya handle ke o bona hore sehlopha se tswela pele ke o bona hore committee e leng hore e etelletse sehlopha pele e nka boikarabelo ebile ba etsa mosebetsi wa bona ho aheng sehlopha le ho se tswellisa pele ntate wa ka ha ho bonolo ka nnete ho etella pele sehlopha se se kana ebe o fumana diphephetso tsefe di ba kae di challenge o fumana mathata kae mmuti a teng mathata ke a tseba ona a teng ebile ha hlaile ke mo eleng hore re le Rorisang Artist Development re dilana le bana ba dikolo batho ba eleng re ba hlaha from different backgrounds so ha ile jwalo e ba phephetso diphephetso tse leng hore re faceana le tsona ke hore sometimes ho na le beleng hore ha ba tle kotiso na le beleng hore ba dula fela and then tshwantse rona re le keta pela sehlopha re ye ho bona re utlwisisana na mathata ke a feng le hore na re a rarolla jwang mathata a teng ntate ke a leboha re tlohelle ho bua haholo ke fe ba bui pina ya bona ya lona ya pele ke batla ho fa bona ha ba re kenang bohle Get
wena muhi wa Masimbonge Clap and Tap Show re tidi ya Clap and Tap mona ho Masimbonge ke na le mme mona mme le ena ke mong wa ketapele ya Rorisang Artist Development mme le kae mme wa ha monate mme Afrika Borwa ke yana a ko ba hlalosetse mme ke mang o etsang sehlopheng se. All right. Mme ke mme Mamofamere ka hare ho sehlopha sa Rorisang ke ka hare ho committee ke sebetsana le taba ya discipline ka hare ho committee ebile ke le sebini ka hare ho kwaera ke committee fela ke committee bile ke sebini ka hare ho kwaera mme ke shebana le mokgwa wa hore re apara ka tsela e lokelang pina e re binang a ke re ntate re binang mmino wa sedumedi. Amen. Jwale ha re bina mmino wa sedumedi o na le mokgwa wa kaparo yo tshwanelang ka hare ho kwaere ya rona ha re bini ka marukgwe hobane re bina sefela. Jwale ke ka hona he re na le mme ya tshwana le nna a shebana le moaparo wa bona. Ke a leboha mme wa ka ke utlwile ha ntse le ikwetlisa mane ke utlwa lentswe le tinya le monate la hao mtwetse jwale ka o shebana le ntho tse tshwanang le boitshwaro dithopeng ke a tseba ho tletse mathata ebile hona le ba o senyela ba banyane le ba buti ba banyane mona dithopeng nako nngwe practice ya etswa ha caravanwa neng ba bang ba tla ke di 2 cm jwale o ba etsa jwang hore o ba kenyetse leng ntate ke kopana le tsona diphephetso tse jwalo haholo hobaneng ha o ka sheba boholo ba rona re bina ka batho ba batjha nna se ke leng kgono jwale re bina ka batho ba batjha ha re bina ka batho ba batjha ba na le tsela e ba batlang ho apara ka yona empaneng ke le hlonolo haholo hobaneng ke batho ba nkutlwang ka tsela e bang ke ba lokisa ka yona ke batho ba nkutlwang hore nako e teng ya moaparo wa hae empa ha re le kwaereng re na le moaparo o tshwanela hore ba apare ka ona ha re tla kwaereng. Ke a leboha monyaka o qetile e re ke ba fe pina re ke fe ba buipina ke utlwa mothusi wa me
Masimbonge Tlepeng Tep Show e se fedile nako ya rona ka nnete re bile nako e monate le sehlopha batswadi ba ka re bile nako e monate le lona sehlopha sena sa Rorisang Artist Development kitse ke sehlopha sa ka mona ka Freistata ka botshabelo ka bona bana beso ka nnete ka mogopolo utlwang ka teng le ya hole ka nnete empa le hopole ntho e le nngwe kapa tse pedi Jehova modimo o sheba pele o sheba hore le etsa tsena ka pele e jwang ibile Jehova modimo ha kgone ho dula ka hara pele ditlhetso bona ha le ka nna la kopana ebe mang ha utlwane le mang ha utlwane le mang ke tlhetso Yesu a kgone ho dula ka mona ke kopa le ho hopole le ntho e nngwe ha ntse le hola hore Jehova modimo o re ba iphaamisang ke ba kokobetsa e ba ikokobetsang ke ba phahamisa ka tsho jwalo ke batla re tsamaye ka mina thoko monyane fela bona bana beso re bua ise ba bohi ba Masimbonge Tlepeng Tep Show ke semina la dimela ma ba kena ka kholo